Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bu kılavuzda, Dell Inspiron dizüstü bilgisayarınızın ekranını değiştirmek için gerekli adımları inceleyeceğiz. Öncelikle, ihtiyacınız olan aletleri toplayalım. Bir tornavida seti, plastik spatula, temizlik bezi ve yeni bir LCD ekran gerekecek. İlk olarak, dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve tüm kabloları çıkarın. Bataryayı da çıkarmayı unutmayın. Ekran değişimi yaparken güvenlik her zaman önceliklidir. Daha sonra, ekranın etrafındaki vidaları bulmalısınız. Genellikle, ekran çerçevesinin alt kısmında yer alırlar. Tornavidanızla bu vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kutuya koyabilirsiniz. Ekranın çerçevesini kaldırmak için plastik spatulayı kullanın. Spatula ile ekranın kenarını nazikçe açın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Ekranı kaldırdıktan sonra, iç kısmını temizlemek önemlidir. Tozları ve pislikleri temizlemek için temizlik bezinizi kullanın. Yeni ekranın daha iyi görünmesini sağlayacaktır. Eski ekranı dikkatlice çıkarın ve yerine yeni LCD ekranı yerleştirin. Yeni ekranın konektörlerini doğru şekilde bağladığınızdan emin olun. Bağlantıları yaptıktan sonra, ekranı yerine oturtun ve çerçevenin vidalarını tekrar takın. Tüm vidaları sıkıca yerine yerleştirdikten sonra, ekran çerçevesini yerine yerleştirin ve kenarları düzgün bir şekilde oturduğundan emin olun. Son olarak, bilgisayarınızı tekrar açın ve değiştirilen ekranın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi unutmayın. O adımları takip ederek Dell Inspiron dizüstü bilgisayarınızın ekranını başarıyla değiştirmiş olacaksınız. Umarım bu kılavuz, ekran değişiminiz için faydalı olmuştur. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.